ויאמר לך לנשיו עזב סלה שמען קולי נשלמך אזנה עברתי כי איש הרגתי לפסעי וילד לחבורתי כי שבעתיים יוקם קין ולמך שבעים ושבעה וידע אדם עוד את אשתו ותן את בן ותקרא את שמו שת כי שד לי אלוהים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין ונשן גם הוא יולד בן ויקרא את שמו אנוש אז אוכל לקרוא בשם אדוני זה ספר תולדות אדם ביום ברוא אלוהים האדם בדמות אלוהים עשה אותו זכר מונקבה ברעם ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום הבריאם ויחי אדם שלושים ומאד שנה ויולד בדמותו כסמו ויקרא את שמו שת ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת שמונה מאות שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ושלושים שנה וימות ויחי שת 5 שנים ומאת שנה ויולד את אנוש ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ושמונה מאות שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות ויחי אנוש 90 שנה ויולד את כנען ויחי אנוש אחרי הולידו את כנען 15 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות ויחי כנען 70 שנה ויולד את מהללאל ויחי כנען אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי כנען 10 שנים ו900 שנה וימות ויחי מהללאל 5 שנים ו60 שנה ויולד את ירד ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו800 שנה וימות ויחי ירד 260 שנה ומאת שנה ויולד את חנוך ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה וימות ויחי חנוך 560 שנה ויולד את מתושלח ויתן לך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה ויולד בנים ובנות ויהי כל ימי חנוך
560 שנה ו300 שנה, ויתנך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים.